וויבאלד מען טאר נישט מטמין זיין אין א דבר שמוסיף הבל, איז ווי האט מען געהאלטן ווארעם דעם טשולנט זאל בלייבן אויף ווארעם אויף אינדערפרי אויף בייטאג, איז די נארמאלע וועג איז געוועזן אז מען וויל אז האלטן א זאך ווארעם פארדעקט מען דאס מיט רמץ דאס הייסט גחלים מיט אש און ס'האלט זיך די היץ, אבער אזוי ווי דאס טאר מען ניט, מען טאר דאך נישט מטמין זיין אין דבר המוסיף הבל, איז ווי האט מען דאס יעמאלט געטאן? איז היינט שטעלט מען אוועק אויפן גאז אויף א בלעך מיט א קליינעם פייער און ס'האלט זיך די היץ ביז אינדערפרי, אבער יעמאלט האט מען געקאכט אויף האלץ וואס מען ברענט, איז ממילא דאס נישט געארבעט. און וואס האט מען געטון? דערציילט תוספות אז מען פלעגט יעמאלט פלעגט מען אז דער אויוון וואס מען קאכט אין אים בלייבט דאך זייער הייס, נעמט מען אים ארויס פון דעם די גחלים די קוילן, אבער ס'בלייבט זייער הייס, שפעטער נעמט מען דעם טאפ מען וויקעלט אים איין אין א קאלדרע און מען לייגט אוועק אין די אויוון, איז מיט די קאלדרע צוזאמען מיט דעם אויוון האלט זיך די היץ ביז אינדערפרי. אה, פרעגט תוס' איז דאך מוסיף הבל, און די די קאלדרע איז דאך פארדעקט דאך מטמין, און אפילו אן די קאלדרע איז דער אויוון אליין פארמאכט מען דאך איז דאך פארמאכט איז דאך הטמנה, איז ווי מעג מען דאס? זאגט תוס' דריי תירוצים, תוס' און רש"י זאגן זיי דריי תירוצים, און פון די דריי תירוצים קומען ארויס אסאך נפקא מינה'ס לזמנינו אויכעט בנוגע למעשה לפועל. וועלן מיר זען וואס זענען די דריי תירוצים. לאמיר זען די קשיא וואס ער פרעגט גלייך פון אנהויב, ויש תימה, היאך אנו מטמינין על כירה שלנו שקורין אשתרא אף על פי שגורפין אותו, מען נעמט טאקע ארויס די קוילן, אבער מוסיף הבל כמו גפן של זיתים, עס גיט דאך היץ, און מען איז דאך מטמין אין דעם אין א קאלדרע, איז ווי מעג מען דאס? אפילו אן די קאלדרע, אבער ער הייבט אן מיט די קאלדרע, באלד וועלן מיר זען אן די קאלדרע. ענפערט ער דריי תירוצים. דעם ערשטן תירוץ זאגט ער ואומר ר"י שיש ליתן טעם לקיים המנהג, ס'איז נישט ממש אזוי, אבער א לימוד זכות. לגבי גפת, דאס וואס מען טאר נישט מטמין זיין אין גפת, דאס איז פסולת של זיתים וואס גיבן ארויס היץ, איכא למיחש שמא יטמין כולו בתוכו, ס'איז א זאך וואס מען קען אריינלייגן אין די טאפ, איז דערפאר איז אפילו מען לייגט נישט אריין אין טאפ, מען לייגט נאר אויף דעם און מען פארדעקט מיט א קאלדרע, איז דאס אויכעט הטמנה, ווייל דאס הייסט הטמנה, ווייל ס'איז א זאך וואס מען קען מטמין זיין אין דעם, מה שאין כן די אויוון, מען קען נישט מטמין זיין אין דעם floor, די floor איז שטיינער. קען מען נישט מטמין זיין דארטן, איז דא האט מען נישט געזאגט אז עס האט א דין פון הטמנה. אבל בקירות שלנו לא שייך למיחש הכי, מען קען נישט אריינלייגן דעם טאפ אין דעם floor פון דעם אויוון. דאס איז איין תירוץ פון תוספות. לפי דעם תירוץ איז דאך יעדן זאך וואס איז א פלאטע זאך און א הארטע זאך איז דארטן נישטא קיין, אז ס'איז מוסיף הבל איז נישטא קיין גזירה, ממילא איז אז מ'שטעלט אוועק אויפן בלעך, מ'קען נישט מטמין זיין אין דעם, שטייט אויף דעם, ס'גיט טאקע היץ, אבער מ'קען נישט מטמין זיין אין דעם, און שפעטער פארדעקט מען מיט א קאלדרע די טאפ פון אויבן, לפי דעם מעג מען. וויבאלד הטמנה וואס קומט ארויס הבל איז נאר פון א זאך וואס איז מטלטל, נישט א זאך וואס איז אזא floor פון אייזן אדער פון שטיין וואס מ'קען נישט אריינלייגן אין דעם. שטעלט זיך דער אלטער רבי און זאגט אז די דעה האב איך נישט געבראכט, און ברענגט הוכחות אין א לאנגן א קונטרס אחרון הוכחות אז בלייבט נישט די הלכה ווי די סברה פון תוספות. און אפילו תוספות האט דאס נאר געזאגט אויף א לימוד זכות, אבער ער האלט נישט באמת אזוי, ווייל ער זאגט דאך די שפראך זאגט ער פון א לימוד זכות. און דאס וואס דער טור מיטן שולחן ערוך ברענגען דאס נישט אראפ, ווייל זיי האלטן עס איז נישט אזוי. לאמיר זען ווי דער אלטער רבי איז דאס מסביר אין קונטרס אחרון סעיף קטן ב', כשהטמנה למעלה אסור אף על פי שאין שם גחלים, ס'איז נאר א floor, היפך מה שכתבו התוספות והרא"ש, דשרי בכהאי גוונא, משום דליכא למגזר שמא יטמין בתוך קרקע הקירה. שהתוספות והרא"ש לא כתבו כן אלא ליישב מנהג, ס'איז נאר א לימוד זכות. די מנהג פון יש מקומות, אבל הטור לא סבירא ליה הכי, ומכל הלין טעמא לא כתבתי בפנים הטעם משום גזירה, ער האט עס אפילו נישט דערמאנט. איז געבליבן אז דער ערשטער תירוץ פון תוס' האלט מען נישט, במילא טאר מען נישט פארדעקן מיט א קאלדרע דעם טאפ וואס שטייט אויפן בלעך. די זעלבע זאך אז מען האלט א טאפ אויף א hot plate, קען דאס קען מען נישט אריין ליגן אין דעם, און ס'איז פארהאן דארטן א בלעך אדער מען דארף נישט קיין בלעך וויסן זאל נישט זיין די פרטים אין דעם, טאר מען נישט מטמין זיין אויף דעם מיט א קאלדרע וויבאלד מען האלט נישט פון די סברא פון תוספות. שפעטער זאגט די תירוץ תוספות און רא"ש נאך א תירוץ אז באמת קען מען אריינליגן דארטן און. דאס רעדט וועגן א גאנצע הטמנה צו נאר אויפן דעקל? א גאנצע הטמנה. גאנצע הטמנה, נאר אויפן דעקל וואלט. וועגן הטמנה אויפן דעקל אליין, ס'איז באזונדער, מ'האלט דאך אז אז הטמנה איז נאר אז אינגאנצן. וועגן די הטמנה של אינו מוסיף הבל וועט מען רעדן א אנדער מאל, צו דארט נישט גענוג אויפן דעקל אליין, אבער הטמנה של דבר המוסיף הבל, דער עיקר איז פון אונטן, די היץ קומט ארויף פון אונטן, און מען דארף אויכעט פארדעקן פון אויבן. זאגט דער תוספות אז פראן אזעלכע עוד יש שעושים חפירה גדולה ועושים בה בנין לבנים סביב מכל צד ומלמטה ומחמין אותה היטב וגורפין אותה ומטמינין אותה קדירה ולא דמיא למטמין בדבר המוסיף הבל דלא אסור אלא כשמטמין ומדביק סביב הקדירה דומא דרמץ. אז מען לייגט אוועק אויף דעם א קאלדרע הייסט עס מטמין, און די היץ קומט פון אונטן, ארט מיר ניט צו ס'קומט פון א שטיין צו ס'קומט פון א אייזן, מיר ארט ניט, מ'איז גוזר. אבער זיי האבן נישט ארויפגעלייגט אויף דעם קיין קאלדרע. די איינציגע הטמנה פארוואס זאל זיך רופן הטמנה, ווייל די היץ קומט פון אויבן און ס'פארמאכט די טירעלעך פון דעם אויוון זענען פארמאכט, אז ס'האלט זיך די היץ הייסט עס הטמנה. זאגט תוספות מיטן רא"ש דאס הייסט נישט הטמנה. הטמנה הייסט אז ס'איז ארומגערינגעלט א זאך וואס קען מטמין זיין. ווענט הייסט נישט קיין הטמנה. פריער האט מען געזאגט אז ווענט אז אז א היץ קומט פון א וואנט הייסט עס נישט קיין מוסיף הבל. ניין דאס נעמט מען נישט אן. אבער הטמנה מיינט עס אינגאנצן פארמאכט. ניט עס איז פארהאן לופט אינמיטן. און ווי איז געווען וואס מיט אמאליגע צייטן פלעגט מען אריין אוועקלייגן טשולנט צום בעקער, וואס איז. מיר וועלן באלד רעדן וועגן אלע פרטים. לאמיר באלד רעדן. ערשטנס לאמיר פארשטיין וואס תוספות זאגט, אז אז ס'פארהאן ווענט ארום הייסט דאס נישט קיין הטמנה. ווייל ס'פארהאן לופט צווישן די ווענט מיט די טאפ. ס'איז דאך נישט אז זיי מטמין, ס'איז פארהאן, דאס איז נישט קיין הטמנה, ס'איז טאקע מוסיף הבל, אז מען שטעלט אויפן פייער איז אויכעט מוסיף הבל, אבער ס'איז אויב איך לייג אוועק אויף דעם א קאלדרע איז מוסיף הבל און ס'איז מטמין, אבער דאס איז פארהאן א ווענט ארום דעם און ס'פארמאכט די טירעלעך הייסט נישט קיין הטמנה, במילא איז עס פונקט ווי די טאפ שטייט אויבן, דאס איז דער צווייטער תירוץ פון תוספות, און די דאס בלייבט יא די הלכה. אזוי פסק'נט די אלטע רבי, אזוי פסק'נט זיך אין שולחן ערוך, און אזוי פסק'נט די אלטע רבי. אז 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 איך לייג אריין דא און איך פארמאך אלע טירן מיטן דאך, הייסט עס נישט קיין הטמנה, נאר בשעת ס'איז פארדעקט מיט עפעס. דאס הייסט נישט קיין הטמנה, ווייל ס'איז פארהאן לופט אינמיטן, דאס הייסט נישט הטמנה. זאגט דער אלטער רבי אין סעיף י' אין דעם צווייטן קטע. אם הוא בענין שאין הבגדים נוגעים בקדירה, אף אם היה בתוך התנור ופי התנור מכוסה, אין בכך כלום. לפי שלא אסרו הטמנה בדבר המוסיף הבל אלא משום גזירה שמטמין ברמץ, לפיכך אין לאסור אלא כעין רמץ שהוא דבר המטלטל ומודבק לדופני הקדירה, אבל דופני התנור ופיו אינם מדובקים לקדירה. לפי דעם איז וואס נוגע, קען מען היינט פונקט ווי מען שטעלט אויפן אויוון קען מען לאזן א זאך ווארעמען זיך אויף שבת אין דעם אויוון, מען לאזט דעם אויוון אויף א קליינעם היץ און מען פארמאכט אים און ס'קאכט און ס'ווארעמט זיך, ס'איז נישט קיין הטמנה ווייל ס'איז נישט ס'איז ניטא קיין קאלדרע אויף דעם, און די ווענט הייסן פון די אויוון הייסן נישט קיין הטמנה, דאס איז נוגע למעשה פון די הלכה. די וואס איז אין אויוון קען מען לאזן א. Yes, ס'איז נישט קיין הטמנה, באלד וועלן מיר זען, ס'איז נאך פארהאן זאכן וואס מען דארף באווארענען, אבער קיין הטמנה איז עס נישט, וויבאלד עס איז נישט פארדעקט מיט קיין קאלדרע, הייסט עס נישט קיין הטמנה, דאס וואס די טיר איז פארמאכט הייסט נישט קיין הטמנה, באלד וועלן מיר זען, ס'איז נאכנישט אינגאנצן גלאטיג, נאר עס איז פארהאן נאך זאכן וואס מען דארף באווארענען. תוספות רעדט אז ס'איז פאראן פייער אין דעם. תוס' רעדט אז ס'איז פארהאן היץ, די ווענט זענען היץ. אבער דערווייל האלט מען ס'נישטא קיין חילוק. באלד וועלן מיר זען נאך א דעה. אבער דערווייל האלט מען נישטא קיין חילוק. וויבאלד ס'גיט היץ איז עס מוסיף הבל. ריכטיג. ווייל ס'איז נישטא קיין פייער, ארויסגענומען די אלע כלים, אבער דער אויוון אליין איז הייס, איז גיט עס הבל. און אבער ס'איז נישט קיין הטמנה ווייל ס'איז נישט רירט נישט אן. אבער אונזער אויוון וואס דו רעדסט אז דו זאגסט איז דא ממש פייער, מען לאזט אביסל פייער. דערווייל ווייסט מען נישט קיין חילוק פון דעם. דערווייל לערנען מיר אז מיר ארט נישט אז ס'גיט פייער, וויבאלד אז דאס הייסט נישט קיין הטמנה. און אזוי בלייבט די הלכה. ווי מ'זעט דער אלטער רבי זאגט. Yes. פארוואס ניט? לאזט אין א אויוון. פון הטמנה זאגט מען אויף דעם, תוס' איז מסביר, דער רא"ש איז מסביר, דער אלטער רבי פסק'נט אזוי, אז הטמנה הייסט אז ס'איז פארדעקט מיט א קאלדרע, אויב עס איז פארן ווענט הייסט עס נישט פאר קיין הטמנה. און אזוי, וואס הייסט אזוי? ס'איז דאך אנגעהויבן זאגן פריער אז אזוי פלעגט מען טון, פלעגט אריינלייגן אין אויוון, איי ס'איז הטמנה, זאגט מען אז דאס וואס איז ווענט פון אויוון הייסט נישט קיין הטמנה. וואס איז וועגן די ווענט פון די טאפ אליין? אז ס'איז נישט אינגאנצן פול, די טאפ איז נישט אינגאנצן פול, ס'איז פארמאכט. דער טאפ אליין הייסט נישט קיין הטמנה. ניין ניין, איך פרעג צו דאס הייסט אז ס'איז דא פאראן אוויר צווישן די. איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, מ'זעט דאך לפועל אז אויב די טאפ איז נישט פארדעקט, אויב וואס איז אין טאפ איז א אנדערע זאך, אבער אויב פון די טאפ איז פאראן space צווישן די טאפ מיט די ווענט, הייסט עס נישט קיין הטמנה. איז די טאפ מיט די ווענט מיט די דעק מיט די ווענט. די ווענט פון די טאפ מיט די ווענט פון די תנור, די דעקל פון די טאפ מיט די דעקל פונעם תנור. אזוי פלעגט מען טון, און אזוי קען מען טון. לאזן א פייער. Yes, און לאזן דארטן. נישט אונזערע. אונזערע אויוונס, פארוואס נישט? פאר אונזערע אידן, פונקט ווי דו לאזט א פייער אין דעם גאז רעינדזש, קענסטו לאזן דעם פייער, א קליינעם פייער, אין דעם אויוון און דארטן לאזן. וואס איז די חילוק צווישן אמאליגע אויוונס מיט היינטיגע אויוון? אמאליגע אויוון זאגט דאך אליין פלעגט אזוי טון. אלס קינד פלעג איך גיין אין בעקעריי, פלעגט דארטן אין דעם טאפ פון די טשולנט, דארטן געווען לייבקע לעווין, ער פלעגט דארטן ער פלעגט דארטן צוגרייטן דעם טשולנט און אוועקשטעלן אין דעם אויוון, נאכדעם וואס מ'האט אוועקגעגאנגען פון פון פרייטאג פון דער פון און אוועקגעשטעלט, און פרייטאג שבת אינדערפרי פארן קידוש פלעגן מיר גיין די קינדער ברענגען דעם אויוון דעם טאפ פון טשולנט דעם גרויסן טאפ פון טשולנט פון דעם בעקעריי ברענגען אין שול. ווייל דאס וואס? פארוואס ניט? פארוואס נישט? יא אבער אבער אבי. וואס איז? ווארט ווארט באלד וועלן מיר זען ווייטער. איז די מילא דאס איז דער דין אז דאס הייסט נישט קיין הטמנה וויבאלד ס'איז פאראן ווענט, ווענט הייסט נישט קיין הטמנה. אבער ס'איז נאך נישט גענוג. ווייל אפילו מען לייגט אויפן פייער דארף מען דאך א בלעך, דארף מען דארט ניכטער ליגן א בלעך. נו גוט, דארט איז דאך דאך אלעמאל א בלעך, אונזער אויוון. איז דא א. דאס וואס ס'ליגט אלעמאל א בלעך איז נישט גענוג, דארף האבן א היכר אז ס'איז אנדערש פון אלעמאל, כדי מ'זאל נישט פארגעסן אז דו זעסט עס אזוי ווי אלעמאל הייסט דאס נישט קיין היכר. דארף מען דארטן לייגן א צווייטן בלעך אדער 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 לייגן א צווייטע טאפ און אריינלייגן דאס אין יענע טאפ, ס'מוז זיין א שינוי. אדער אז מ'לייגט אריין עס איז שוין אינגאנצן געקאכט, יעמאלט מעג מען אפילו אויבן דאס וואס מיר לייגן א בלעך, מ'זאל קענען לייגן צוריק שבת בשעת מ'הייבט אויף. דא אין אויוון קען מען סייווי נישט לייגן צוריק שבת. מ'קען עס לאזן דארטן, אבער לייגן צוריק טאר מען נישט. אפילו מ'האלט עס? אפילו מ'האלט עס. פארוואס? די האלטן העלפט נאר לייגן אויפן תנור, נישט אינעווייניג. ווי מיר וועלן זען, ווי מיר וועלן זען די אלטע רבי שרייבט. ריכטיג, ריכטיג, קען מען אוועקשטעלן דארטן א געקאכטע זאך, און יעמאלט דארף מען נישט קיין בלעך, און מען נעמט ארויס דארף מען נישט לייגן צוריק. און אזוי פלעגט מען טון יעמאלט, פלעגן מיר גיין קענען עפענען די טיר, ארויסנעמען דעם טשולענט און נעמען צום שול. יעמאלטס איז נישט געווען קיין פייער, ווייל די פייער פון די די היץ איז נאך געווען בעיקר ביינאכט און פרייטאג בייטאג, און ביז שבת אינדערפרי איז נאך געבליבן היץ, אבער נישט אזוי געפערליך. זעען מיר אז אין סימן רנ ג סעיף ט ז שרייבט דער אלטער רבי דאס וואס מען מעג לייגן אויף א פייער און מען לאזט מיט א בלעך אדער מיט א גרופה וקטומה, כל זה כשמחזיר הקדירה על פי הקדירה הקדירה על פי הקדירה מלמעלה. שדפני הקדירה בולטים קצת למעלה מדפני הקירה, אבל להחזירו לתוך הקירה ממש, והוא הדין לתוך התנורים שלנו, אסור בכל ענין אף על פי שהוסקו בקש וגבבא ונגרפו ונקטמו ועש הקדירה עודו בידו, ס'העלפט גארנישט. ס'העלפט גארנישט אויב דארף להחזירם, ס'העלפט גארנישט, מ'טאר נישט, ווייל בשעת מ'לייגט אריין אין אויוון, וויבאלד ס'איז דרך צו קאכן דארטן, איז נראה כמבשל. במילא טאר מען נישט לייגן שבת אינעווייניג, די אלע היתרים איז נאר לייגן אויבן. במילא אז מ'וויל לאזן א טאפ טשולנט אינעם אויוון. ארויסנעמען נאר עסן. קענסט נישט, מצד הגסה, כל זמן ס'ליגט אויפן פייער, מ'טאר נישט, מ'מאכט נישט אויס, מ'טאר, מאכט נישט אויס, מ'האט גוזר געוועזן אז אפילו מ'נעמט ארויס האט מער מיט א פישאקל טאן, במילא טאר מען נישט ביז מ'נעמט ארויס, און מ'נעמט ארויס און דערהאפט אין די לופטן, טאר מען נישט לייגן צוריק, אינעם אויוון זאגן מיר אז דאס איז פארהאן פייער. פארוואס קען מען מאכן היכר פון אויבן און נישט פון אונטן? מען קען מאכן היכר פון אונטן, אבער קענסט נישט לאזן דארטן די גרעיטס וואס זענען דא א גאנצן יאר, יענץ איז נישט קיין היכר, יענץ איז נישט קיין שינוי, דאס איז א שינוי. ניין, וויבאלד יענץ זאך וואס איז אינעווייניג איז נראה כמבשל און מ'האט גע'אסר'ט. מ'האט גע'אסר'ט אריינלייגן דארטן אפילו מ'האלט אין האנט, ווייל נראה כמבשל. אה אויבן? אויבן ניין, אויבן אויבן איז נישט אזוי שטארק אזוי ווי אינעווייניג. אזוי האבן די חכמים, אזוי די גמרא האט גוזר געוועזן, אינעווייניג טאר מען נישט, במילא איז אויב מען לייגט אריין דעם טשולנט אין דעם אויוון און מען לאזט א קליינע פייער, מעג מען אויב ס'איז אינגאנצן נאר געקאכט, און שפעטער קען מען ארויסנעמען, אבער מען קען נישט ארויסנעמען פון דעם און לייגן צוריק. סתם ס'העלפט נישט, אויף לייגן צוריק העלפט נישט. עס איז גענוג מלכות בן דרוסאי. און וואס איז פשט וואס פשט מ'דארף לייגן א בלעך דארטן? מ'דארף מען נישט, אויב מ'האט א גאנץ נוי געקאכט דארף מען נישט קיין בלעך. דאס וואס מיר לייגן א בלעך מ'זאל קענען לייגן צוריק, דא קען מען סייווי נישט לייגן צוריק. דארף מען נאר ס'זאל זיין גוט אויסגעקאכט פארדעם וואס מ'לייגט אריין. און און און. אז ס'איז אינגאנצן אפגעקאכט, איז דארף מען גארנישט אריינלייגן אין אויוון און שפעטער קען מען yes yes. איי ס'איז דאך אז דארטן דא א קליין פייערל. איז און אז ס'איז אויבן מעג מען אויכעט לאזן אן א בלעך, אויב מען וויל נישט לייגן צוריק קען מען לייגן אן א בלעך. מען קען לייגן צוריק, דא קען מען דאך סייווי נישט לייגן צוריק. איז קען מען גוט אפקאכן אינגאנצן און שפעטער לייגן אין אויוון און ווארעמען. און אזוי און וואונדערסט זיך אזוי פלעגט מען זאגט זיך אליין וואס אזוי פלעגט מען טון. נו גוט נו אז דאס דאס קווענקלט זיך תוס' און דאס איז ער מסביר און אזוי בלייבט די הלכה מעג מען. אלרייט. פון אויבן, פון אויבן צוריק אין בלעך. מעג עס? נעמט זיך ארויס פון אויבן יעס. ווי וויל עס האלטן ווארעם. יעס. יעס, דאס מעג מען. אויב מ'האלט אין דער לופטן יעס. שפעטער קומט דער אלטער רבי און ער מוסיף נאך א הוספה. דאס רעדט זיך דורך א אויוון איז גרעסער ווי דער טאפ. במילא רירט ער נישט אן די ווענט. און ווי עס א קליינער טאפ לפי די מאס פון דעם טאפ, דער אויוון איז לפי די מאס פון די טאפ, קען מען מיינען דער טז האלט אז מען טאר נישט, דער אלטער רבי שפארט זיך, מען מעג יא. לאמיר ערשטנס זען ווי ער זאגט עס. דעם לעצטן שורה אין סעיף י' אין רנ"ז זאגט ער ואף אם התנור הוא קטן וצר אי אפשר שלא יהיה אויר קצת און ס'גענוג. פון וואנט לערנט ער עס ארויס? לערנט ער ארויס אט די גאנצע קונטרס זאכן וואס לערנט עס ארויס. אין תוספות שטייט צוויי זאכן, ער הייבט אן זאגן דער תוספות אז וויבאלד אז ס'איז לא אסרו נאר רמץ, אבער תנור או חפירה איז דארט אין דעם נישט גוזר געוועזן. שפעטער גיט ער צו א צווייטן פרט אז ס'איז פארהאן לופט אינמיטן. פארוואס זאגט ער די ערשטע זאך ווי יתירה מזו? דער מגן אברהם ברענגט אראפ פון תוס' נאר דעם ערשטן פרט, אז וויבאלד ס'ווענט הייסט עס נישט קיין הטמנה. ער זאגט נישט וויבאלד ס'בלייבט לופט, דאס איז נישט דער עיקר עס זאל בלייבן לופט, דער עיקר אז ס'איז ווענט. און מסביר דער אלטער רבי פארוואס הייבט ער אן מיט ווענט און ענדיגט מיט לופט, צו זאגן אז בשעת ס'ווענט אפילו ס'איז פונקט לפי די מאס פון די טאפ, קען נישט זיין ס'זאל אינגאנצן פארדעקן, א טאפ פון אויבן שטעקט עס ארויס אביסל מער, איז אפילו ס'זאל ליגן פון וואנט צו וואנט וועט בלייבן אונטן לופט, ס'איז גענוג אביסעלע לופט. אבער אז מ'שטעלט אריין אין א, אין ווי מ'רופט עס אן דא א דוכאווקע, אין א, אין א דאס. אבער די דוכאווקע האט גלייכע ווענט, און די טאפ איז קיילעכדיג, בלייבט לופט. יא, נא, איז עס נישט נראה כמבשל? נראה כמבשל טאר מען נישט לייגן צוריק. לאזן מעג מען. מען מעג, מען רעדט דאך וועגן לאזן לכתחילה. כ'האב שוין געזאגט פריער אז לייגן צוריק איז נראה כמבשל טאר מען נישט. איך לייג אריין איז נראה כמבשל. אז איך לאז עס קוקט נישט אויס ווי נראה נישט נראה כמבשל. דאס נישט דארפט הערן ווייל געוויס אלע וואלטן אזוי געטון. יא גוט דארפט טראכטן. גוט נו. ניין, ווייל תוספות זאגט און אלטער רבי פסק'נט אז אויב עס איז אין א אויוון. ס'בלייבט אביסל קעלן. ארויס אלע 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 קעלן נאך וואס? נאך וואס דארף מען נאך וואס ארויסנעמען? מ'קען עס לאזן אויכעט. נישט דאס דער פראבלעם. וועגן ארויסנעמען וועט מען באלד רעדן דעם דריטן תירוץ. דערווייל איז דאס געבליבן. און וואס איז נוגע פון דעם וואס מ'זאגט אפילו אביסעלע לופט איז גענוג? דאס איז נוגע לגבי דעם קראקפאט. ווייל א קראקפאט איז דא אביסעלע פלאץ צווישן דעם אינעווייניגסטן טאפ און דעם דרויסנדיגן טאפ. הייסט עס הטמנה? און דאס איז דער היתר פון א קראקפאט. איינער מיט גערעדט לעצטע מאל נאך א זאך ווייל ס'איז נישט פארדעקט פון אויבן. און אויכעט אז אפילו אונטן איז פארהאן אביסעלע לופט. איז פארהאן צוויי טעמים ס'הייסט נישט קיין הטמנה. נאר דארטן איז אויכעט די זעלבע זאך. מ'דארף אריינלייגן נאר בשעת ס'איז שוין אויסגעקאכט און מ'קען נישט לייגן צוריק. די זעלבע זאך פון אויבן. איז דער קראקפאט טאר ניט אריינשטעלן צוריק? ניין ניין. ווייל ס'איז ניטא דארטן קיין בלעך, דארטן קען מען נישט לייגן קיין בלעך. דא העלפט נישט קיין בלעך, דארטן קען מען נישט לייגן קיין בלעך. אבער לפועל. אפילו מען שטעלט א אלומיניום foil אינעווייניג? וועגן foil קען עס מאכן ערגער. ערשטנס די foil העלפט נישט ווייל עס מאכט נישט ווייניגער די היץ. א בלעך איז נאר בשעת ס'מאכט ווייניגער היץ. ווייל ס'איז פארהאן א הפסק. דארטן א foil צו אריינלייגן צווישן די אינדרויסנדיגע מיט די אינעווייניגע וועט גארנישט מאכן ווייניגער היץ. און ס'קען זיין מאכן אז ווי איך זע די גאנצע צייט אז ס'בלייבט אביסעלע לופט אינמיטן, אז אריינלייגן א silver foil האסטו פארמאכט די לופט. דערפאר די silver foil העלפט נישט אזויפיל. דאס אנדערע טוהן דאס יעצט. וואס איז די מקור אז א בלעך דארף מאכן ווייניגער היץ? מ'האט גערעדט לעצטן מאל, ס'איז נישט געווען די לעצטע מאל, שטייט אין שולחן ערוך אז פארוואס העלפט אים א קטומה, וויבאלד אז עס מאכט ווייניגער היץ, איז גייט אראפ די גזירה דאס מאכן גרעסער דעם פייער. דאס איז דער טעם. און שפעטער פאר נאך א טעם אז ס'איז היכר. ס'איז פאר צוויי טעמים. און דארפסטו מאכן דווקא א זאך וואס מאכט ווייניגער היץ. דאס איז דער צווייטער תירוץ. יעצט וועלן מיר גיין צום דריטן תירוץ. זאגט תוספות, ברענגט אראפ פון בעל התרומה, פון ספר התרומה, ר' ברוך בעל התוספות, זאגט ער אז מוסיף הבל מיינט א זאך וואס גיט אייגענע היץ, אזוי ווי גחלים וואס ברענען, אדער אזוי ווי גפת די פסולת של זיתים וואס גיבן אייגענע היץ. דער וואנט פון דעם אויוון האט נישט קיין אייגענע היץ, ער האט זיך אנגעווארעמט פון די קוילן. ריכטיג געזאגט, באלד רעדן, אבער זאג דאס איז דריטע תירוץ, באלד רעדן וועגן דעם תירוץ, פריער האט מען גערעדט אז אפילו אן דעם איז גענוג, אפילו ס'בלייבט די פייער, מיר ארט ניט, ס'איז נישט קיין הטמנה, ווייל די ווענט הייסט נישט קיין הטמנה, מעג איך אריינלייגן מיט, אפילו מיט פייער. און יעצט דער דריטער תירוץ איז אן פייער. וואס וועלן מיר האבן פון דעם וועלן מיר באלד זען. דאס הייסט נישט קיין אפילו איך האב יא פארדעקט, ס'איז נישטא קיין פייער, דער הייבן אויוון איז זייער הייס, און איך האב מורא ס'זיך נישט האלטן די היץ, פארדעק איך עס מיט א קאלדרע. דאס איז ממש הטמנה. ריכטיג. אבער ס'איז נישט קיין מוסיף הבל, ווייל ס'איז נישט קיין אייגענע היץ. איז מילא מעג מען אויף צוויי אופנים, אדער אן א דעקל, אן א קאלדרע, אפילו דארטן פאראן א פייער, אדער אן א פייער און ס'איז הייס, אן א דעקל. אוי, דערפאר קען מען אפילו מיט א דעקל. א סופ דעקט מען צו מיט א קאלדרע און. און מ'לייגט אריין דארטן אויב ס'איז ניטא קיין פייער. און מ'לייגט עס אוועק אויפן בעט. נע, אויפן בעט קעג מען. אויב מען טאר עס פאר שבת מעג מען, אבער אויף דא קומט דאך צו היץ, דארטן אונטן קומט נישט דא קיין היץ, האלטס נאך די היץ, אבער דארטן קומט דאך צו היץ ווייל די היי די ווענט די ציגל פון דעם אויוון זענען דאך ברענענדיג הייס, גיבן זיי היץ, גיט דאס היץ, אבער דאס הייסט נישט קיין מוסיף הבל, ווייל ס'איז נישט קיין אייגענע היץ. לאמיר זעהן ווי תוספות זאגט דאס, ורבינו ברוך פירש אין ספר התרומה שיש לחלק בין תוספת הבל דגפת לתוספת הבל דכירה שלנו, לפי שהכירה אין חומה אלא מחמת האש ולאלה מתקרר והולך, אבל הגפת מוסיף הבל מעצמו, הייסט עס נישט קיין מוסיף הבל, וויבאלד ס'הייסט נישט קיין מוסיף הבל מעג איך עס פארדעקן. האב איך צוויי אופנים וואס איך קען לאזן אין א אויוון, אדער לאזן א קליינע פייער, יעמאלט טאר מען נישט פארדעקן, די זעלבע זאך ווי מען לייגט אויפן גאז אויוון טאר מען נישט פארדעקן ווייל ס'קומט היץ פון די פייער, אדער דער אויוון אליין איז זייער הייס און איך ניטא קיין פייער איך פארדעק פארמאך אים. און א דעקל מעג מען יא? וואס? א דעקל מעג מען, א דעקל הייסט נישט קיין מוסיף קיין הטמנה, און וויבאלד אזוי יעמאלט קען מען אפילו פארדעקן, אריינלייגן אין דעם אויוון פון די אמאליגע אויוון, א אויוון וואס מען באקט מצות, שפעטער ארויסנעמען אלע קוילן און אריינלייגן דארטן א טאפ פון טשולנט, קען מען פארדעקן מיט א קאלדרע, וויבאלד דאס הייסט טאקע הטמנה, ס'הייסט נישט קיין מוסיף הבל. און דא איז נוגע צו נאך זאכן. דאס אזוי פסק'נט דער אלטער רבי. וואס? Off. But it's hot. So it doesn't it's not called מוסיף הבל. קען מען דארטן אריינלייגן. אפילו מיט א קאלדרע, וויבאלד ס'הייסט נישט קיין מוסיף הבל. אדער מיט א קאלדרע אן פייער, אדער מיט פייער אן א קאלדרע. ביידע טאר מען נישט לייגן צוריק שבת. הגם דא איז שוין בכלל נישטא קיין פייער, ווי קען מען זאגן אז דאס איז נראה כמבשל? דארט איז נישטא קיין פייער, ס'איז נאר היץ. אף על פי כן האבן די חכמים גוזר געוועזן אז שבת טאר מען נישט אריינלייגן אין א אויוון אפילו עס איז נישטא קיין פייער, און אפילו עס איז נישט קיין יד צולדת בו, ס'איז גארנישט הייס, ס'איז נאר אביסל ווארעם, געבליבן ווארעמקייט און איך ליג דא וויל דארטן אריינלייגן א זאך אויף האלטן היץ, טאר איך נישט, ווייל לייגן אין א פלאץ וואס איז ווארעם שבת אינעווייניג איז נראה כמבשל. לאמיר זען ווי דער אלטער רבי זאגט דאס אין סעיף כ"א אין סימן רנ"ג סעיף כ"א, להחזיר לתוך הכירה לתוך התנור אפילו שלנו. אין חילוק בין היד סולדת בין אין היד סולדת בין, מען טאר נישט לייגן צוריק. אבער עס מוז זיין ווארעם. אוי ווארעם, ניט איז דאס נאר אויף היטן, אויף היטן די ריינקייט. און ממילא האבן מיר אריינלייגן אין א אויוון צוויי אופנים, אדער מיט פייער אן א אן א קאלדרע, אדער מיט א קאלדרע אן פייער, און אין ביידע טאר מען נישט לייגן צוריק, אין ביידע דארף עס זיין פריער געקאכט. און וואס איז מיט בכלל עפענען עפענען די אויוון, איז דאך לכאורה ארבעט דאך אונזערע אויוונס. מיר רעד איך טאמער ס'צינדט זיך אויף די פייער גרעסער און קלענער, רעד איך נישט וועגן דעם, וועגן דעם רעד מיר רעדן וועגן דעם עצם הדין. אויף א אופן צו פארהאנען זיכער וואס איז געמאכט געווארן ס'איז ווערן ניט הייסער און קילער. וואס מיינט מיט א קאלדרע? די טיר אויפמאכן מיט א קאלדרע אדער די אדער די אפילו די אפילו די פת אליין אויב דארט נישטא קיין פייער. די טיר די די אפילו אז ס'איז פארהאן פייער מעג מען לייגן א קאלדרע פון אויבן ווייל דאס הייסט נישט פארדעקט. פון דעם קומט ארויס נאך א זאך, אלע ווייסן אז מען דארף געבן מילך א קינד, נעמט מען מילך פון פריזשדער, ס'איז קאלט, קינד קען נישט טרינקען קיין קאלטע, דארף מען אנווארעמען, ווי קען מען ווארעמען שבת, ס'נעמט דאך אויס פון פריזשדער, נעמט מען אביסל וואסער פון טשייניק און מען פילט אן א גרויסע אזא א קליינע טעפעלע, מען לייגט אריין די בוטעלע אין דעם און ס'ווארעמט זיך אן, ס'איז ממש הטמנה. איך פאר איך ווארעם אן די בוטל אין ווארעמע וואסער. וואס? און אז ס'איז צוגעדעקט אינגאנצן מעג מען אויכעט. פארוואס נישט צוגעדעקט אינגאנצן וועט מען רעדן אן אנדער מאל, אבער קומענדיגן מאל. אבער דרך אגב אז מ'רעדט וועגן קומענדיגן מאל מיינט עס מיט צוויי וואכן ארום. איבער אכט טאג איז ג' תמוז מיטן סיום הרמב ם, ממילא איבער אכט טאג וועט נישט זיין קיין שיעור, צוויי וואכן ארום וועט מען רעדן וועגן דעם פרט, אבער דאס איז נאך א זאך. במילא, דער תירוץ איז א פשוט'ער, מיר האבן ערשט געזאגט אז הייסט נישט קיין מיסב הבל, ס'איז נישט קיין אייגענע היץ, ער האט זיך פריער אנגעווארעמט די היץ. לאמיר זען ווי דער אלטער רבי זאגט עס. זאגט עס דער אלטער רבי אין סימן שי"ח, סעיף כ"ג, מותר להעמיד קיתון של מים או של שאר משקין צוננין בתוך כלי שני שיש בו מים חיים, חמין. איי איך ווארעם דאך אן אין א דבר שמסב הבל, זאגט ער הן נקראים דבר שאינו מסב הבל כמו שנתבאר סימן רנ"ח. דאס הייסט נישט קיין מסב הבל. ווען ס'איז אפן א האלבע פלעשל. פארוואס? וואס? ווען די האלבע פלעשל איז אפן. אפילו ס'איז פארמאכט. פארוואס איז נישט מסב הבל נאכאמאל? וויבאלד ס'איז נישט קיין אייגענע היץ. די היץ פון פריער. האט מען דאך גערעדט ביים אויוון, ס'הייסט נישט קיין מסב הבל, הייסט עס אויכעט נישט קיין מסב. וועגן דעם וועט מען רעדן נעקסטע מאל. דאס איז אלץ מותר ווייל ס'איז צונן, מ'וועט רעדן וועגן דעם, פארהאן א מחלוקת אין דעם, מ'וועט רעדן וועגן דעם נעקסטע מאל. אויף קאכן טאר מען ניט מצד בישול, מיר רעדן דא נאר מצד. אויב ס'קען ווערן א יד סולדת בו, איז טאר מען נישט מצד בישול. דא רעדט מען נישט וועגן נישט אז מ'לייגט מ'מאכט ווארעם טאן ווארעם טאן וואס? א באטעלע מאכט מען נישט קיין יד סולדת בו, ווייל דער קינד דער בעיבי וועט נישט טרינקען קיין מילך וואס יד סולדת בו. און במילא די וואסער האלט מען נישט, טאמער דאס קען נישט אנווארעמען יעצט זאל ווערן א יד סולדת בו קיין בישול נישטא, וויבאלד ס'איז ניטא קיין בישול, דער איסור איז נאר מצד מטמין, מטמין מיט דבר מסב הבל, ס'הייסט נישט קיין מסב הבל. דאס דערמאנט וועגן סימן רנ"ח צייכנט ער, אין רנ"ח רעדט זיך אז איך וויל אנווארעמען נישט אריינלייגן אינעווייניג, נאר איך וויל, איך האב א זודיגע טאפ, און איך וויל אנווארעמען אויף דעם פאר שבת אוועקשטעלן א נישט קיין הייסע קא נישט קיין הייסע טאפ, ס'זאל זיך האלטן די היץ, און פארדעקן פון אויבן, זאגט מען מ'מעג. איי ס'גיט היץ און איך פארדעק פון אויבן, זאגט מען ניין, ס'פארדעקט פון אויבן ריכטיג הייסט עס הטמנה, אבער ס'נישט קיין מסב הבל, איי ס'גיט די אונטערשטע טאפ גיט היץ, דאס הייסט נישט קיין מסב הבל, ס'נישט קיין אייגענע היץ, ווי מ'זעט דער אלטער רבי זאגט אין סימן רנ"ח, מותר להטמין. מ'לייגט אריין די אייבערשטע טאפ אין א קאלדרע, מ'לייגט עס אוועק על גבי קדירה רותחת, ואין זה כמטמין על גבי דבר המוסיף הבל שאסור אפילו מבעוד יום, לפי שאין הקדירה הרותחת נקרא מוסיף הבל שהרי חומו הולך ומתמעט. ממילא האבן מיר דא געלערנט צוויי זאכן, אז א. ס'איז נישט אויפן פייער. ממילא האבן מיר געלערנט דא צוויי זאכן, ערשטנס, אז הטמנה הייסט ניט א ווענט, ס'הייסט נאר בשעת ס'איז א קאלדרע, אבער אז ס'איז א ווענט ארום הייסט עס נישט קיין הטמנה. במילא מעג מען אפילו מיט א פייער, אויב עס איז נישטא קיין עס איז פארהאן א בלעך אדער אנדערע זאכן מען ברענגט נישט צוריק די אנדערע אופנים, אבער קיין הטמנה הייסט דאס ניט. אזוי ווי א קראקטאר, קראקפאט. דאס א קראקטאר האט מען גערעדט פריער, עס איז פארהאן אביסל לופט, און אויכעט איז נישט פארהאן נישט פארדעקט פון אויבן. די צווייטע דין וואס מיר האבן געלערנט איז, דער דריטער תירוץ פון תוספות איז, אז אויב עס איז נישט קיין אייגענע היץ, ס'איז נאר אנגעווארעמט פון פריער, הייסט עס נישט קיין מוסיף הבל, במילא מעג מען אריינלייגן אין א זודיגן אויוון, אויב ס'איז נישט ארויסגענומען די האלץ, קען מען דארטן אריינלייגן א טאפ און מעג פארדעקן מיט א קאלדרע, ס'איז טאקע א הטמנה, אבער ס'איז נישט קיין מוסיף הבל, במילא מעג מען אריינלייגן א בוטעלע פון א קינד אין א הייסע טעפעלע. וואס איז חילוק דא צווישן די לעצטע צוויי מראה מקומות? די איינע רעדט דאך וועגן אריינלייגן א קליינע בוטעלע אין א גרעסערע בוטעלע, די צווייטע אוועקלייגן א קאלטן טאפ אויף א הייסן טאפ און פארדעקן. דארטן איז פארדעקט מיט די וואסער איז ער פארדעקט, די בוטעלע וואס איז פארדעקט שוין אליין. דא בשעת איך לייג אוועק א טאפ אויף א טאפ איז נישט פארדעקט, נישט קיין הטמנה, אבער איך האב גענומען די אייבערשטע טאפ און כ'פארדעקט מיט א קאלדרע, איז מילא איז ביידע אופנים הייסט הטמנה. אבער ס'הייסט נישט קיין מוסיף הבל. דערפאר צייכנט ער פון דארט. וואס? זעלבע אבער דאס איז אנדערע אופנים. דא זאגט ער אז איך לייג אריין א בוטל הייסט עס הטמנה אין וואסער, און דארטן זאגט ער אז ס'הייסט איך לייג אריין אין א קאלדרע הייסט עס הטמנה אין די קאלדרע. היינט איז דא פאראן וועגן דעם רעדט מען נישט, מען רעדט וועגן אזעלכע וואס איז נישט אזוי. דא, מען האט גערעדט פריער, מען האט גערעדט פריער וועגן דעם. אז ס'פאראן אזעלכע וואס האבן א thermostat, איך עפן די טיר, וועט אריינגיין קאלטע לופט וועט זיך עס אנצינדן. ממילא יעמאלט טאר מען נישט, מצד די אנצינדן. אבער מען רעדט דאך נישט אז ס'פאראן אזעלכע וואס איז געמאכט געווארן ס'זאל נישט האבן דעם פראבלעם.